kaham tini hige iko tamo katal video ti hekanai ge chikon tia mini bag samnani hinai iko measure khainai rawi tongo tabuk ang mo hingke ang 6.5 feet ke nakha ge mono tabuk boni soman khai khlainai rawi nanai rapai mani ulo hingke bini o je sakang najak tongmani baino inko haman khlainai rawi na sinai tabuk soman ke joto wire no kesuk nangmani rawi na sinai hingke inko tabuk to rabai kha hingke tamke soman khaina sinai ora ang total nakha 16 khan wire 16 khan piece cut khlainai paikha imo tabuk ke monatak soman khlainai ang bag wanani jengsinai ke amoni ulo je running wire khainan bagoi amono bo soman khainanai bono hingke ang tabuk nanai scale by measure khaioi no measure khaina sinai tabuk oro ang measure khaina kha 2.5 hingke arai feet naina khata mono hingke running wire om bai ke girinai khlainai ta ke ko tabuk ang chengoi tongo truk khe nogbolai tongdi puila not saramoi nanai chengoi na khata mo ke tabuk waina sinai iko mo chengoi na kha tabuk puila mo haike no chung tabu iko tebo soman khlai nai gobang khainai wawi nanai soman khlainai nai kaisa bai kaisa soman de o jawa mani gobang khlainai waina sinai tabuk finally iko berem kaisa paikha hingke tabuk amono angko ayango je buchuk tongnai bai soman khlainai rawi na sinai tabuk amono tei kaisa bai soman khlainai cut khainani running wire no khainai paikha hingke kaisa berem to paikha hingke tabuk tei kaisa berem iko sengkha mono bo kaisa khlainai no berem saramoi nanai o tabuk hingke duita berem complete tongna naikha purang sinai tabuk ke kenai di sekenai tokka duita berem paikha tabuk mono bo sakangni bai soman khlainai rawi na sinai hingke chini ko rab baikha oro total ang 8 khan rabi na kha mo hingke khikrok lai sinai tabuk khe jong bini lok mani ba sakap ni mono saramnai running wire nainanai mongkuri na bagai moni kusuk khaina bagai
Hingke ingo tamok si men iko amla not khaisinai tabuk imuni olo hingke tabuk ke amla not si khaisinai bwthai imong kha mix khaijak sakang buni tola phasingo hingke amo hingke simple khainao amoni olo ke amla not khlainai sum mini bag samnani naitongo tabo norok soya kari naitongdi. Iko kaisa amlai bwthai haike sramui nakha na naithoka sade iko amla not. Angke sakang rungya tongmano olo khe buini no naite video rogo naite tamuke kusu rungkha omo wire bag hingke kisano kheno rungui thango tomake kaham ke bujina nango haya ke rungya phiaba hingke tabuk to ang iko round kaisa painani sanai tongkha teruk ke khlai tongo. Step 1 paimung pore ko ani bag ni look kosis tera khak kaisa paikha takte kaisa bakhago thanai. So finally done. Labai kha. Listen. Iko wape mani olo moti ke tabnuko handle ke kaisa si ke ko mo takte kaisa khai tongo tei bukhak kaisa ne phaisingi. Ke round kaisa to paikha hingke muke tei kaisa bumal haike khai tongo iko wapai ne tabuk ke nangko fit khai tongkha handle bag bisingo hingke norok ani bag bahai nangjakha na naithokjakha na bahai ongkha sadi hingke comment ni through tei sadi nok bahai nangjakha ani bag chikon tei bag no mo hingke haino mobile rok da rijaknai hingke haino part chikon rijaknai. Hambai.